Munafik tu nyo dek dulu, dek capek, dek rajin lah istilahnyo tu, yo. Iyo, dek rajin nyo. Yakin. Iyo, yakin ayo. Iyo. Ma, capek bah dapek deh. Iyo. Apo tu ni sumbayang subuah juo. Macam tu. Iduik bagai silang kau, iduik di dunia kito badagang, sainggo baka ka dibawo pulang. Iyo. Jalannyo jauah, entonyo panjang, litak ko tibo, awi ko datang. Oh. Pantun nasihat namo itu mah. Iyo, iyo kan awak pe sadonyo. Iyo. Di awak je sadonyo badan awak. Nah, tu mangko. Ah, pinang tuo, pinang tuo buliah putiah bagolek-golek dalam cirano, awak lah tuo, ubah lah putiah, nak sumbayang ado guno. Kan cak murah jawab. Murah pantun. Payah jawab tu mah. Tu siko neroh ni tu mah. Iyo. Ado adonyo tu. Ah, jawab. Asal tak mustaqim terlalu panjang, lalu di tepi tergoyang-goyang, macam ka bawah, manggigit tulang. Kato badabuak api mamanggang. Oh, tu di api narako tu, yo? Api narako mamanggang awak deh. Iyo. Api narako tibo mamanggang. Iyo. Ah, iyo. Iyo. Badabuak awak dalam mustaqim tu. Iyo. Itu ka bawah deh. Nak do doso, nak do kali do doso awak, awak tak asam tadi, asam galubuah, katigo asam meriang-riang, manangih mayik di pintu kubur, mangana diri, indak sumbayang. Iyo. Pantun nasihat. Pantun nasihat agamo. Cubo ko pantun anak daro, anak daro terus tu. Iyo. Anak daro lah elok. Anak daro pantun, oh, baiak anak daro kami sanak saudaro rutang tako siuntong mudiak limbuang nasi manyaso bungo marak. Sakantun, sapantun kasau jo bumbuangan putuih pangarang gorarak. Lah iyo bagak anak daro. Iyo. Putuih tali mayik, putuih tasarah ka jano. Putuih barantiang tali mayik, putuih marapak di muaro, ampu lambo mamacinyik, ambo manyagak anak daro. Ah, minta maaf awak ka mamak ni. Oh, minta izin ka ni amak lah ko. Oh, iyo. Iyo. Ah, cepadak tumbuah di laman le ni. Iyo. Buahnyo batindih-tindih. Jangan samo dalam laman. Tagak. Anak ayam ka ciriak. Ambo ketek dalam ambo saro, tagah ditutuah urang juo. Ambo alun biaso, tagah disuruah urang juo. Ha, oh. Kan iyo tu latak yo, cado tu nyo. Si buayo bak duo mangak anak tu. Iyo, iyo. Oleh, oleh. Kini lai babawaan yang pulang tadi? Ado. Oh, di kampuang ambo basuruah namo baru. Dulu iyo, dulu. Ndak, ko, bo sadang di kampuang ambo minta. Mau masuak. Ndak bisa. Samo awak maliang gulai gandang di dagiang di anu patang, di dewan patang. Iyo. Nah. Dah liak urang nan gadang-gadang lah, iyo dunyo ni. Tolonglah ni, dari lah tangah hari lah, sampai baleh tu urang dewan. Abah cipek yo Lina. Tuo lah, tangah lah, tangah maliang, tangah maliang nyo. Iyo. Ado urang lain tu, tu. Manga ko kopiak tangah lo ko suruah, urang banyak nan gadang pulo nan ni. Ko etek, ko Anida, ko Anida, ko kan. Namo bagi ka urang tu. Kain jo baju buliah mamiliah. Timbang bae sanggup, sanggup, sanggup. Iyo, iyo. Antu ni capek tu. Ah, satu, duo. Hanyo nak baraja lo ko. Satu, duo, tigo, yo, tangah. Ampek, limo, yo, esok anu ko. Ah, tengok lah capek ko nyo, pandai nyo awak suruah. Ambo nuruik ka tangah. Ambo baraja lo. Ah, paso awak ni, awak lek nyo lah, mampu je. Iyo, kalau sigak-sigak awak tu. Iyo, masak lagi lalu, iyo. Gulai lah, gulai untuak apo tu? Masak dagiang gandang. Tu, tu. Ah, dio awak oleh satu, dio lek bismi tang awak. Oh, lek bismi. Iyo. Ni caliak gini, lek lu yo bagandang anu, lek, lek ni tu. Awak bawang ni jauah, ado yang bawa awak tu. Kuek, kuek. Ko Nida kangkang, ko etek mugai kangkang. Etek mugai mantu deh. Ah, namuah urang tu bagian doh. Ka tangahnyo, mun ndak urang tu. Munyo takana upek. Iyolah. Iyo. Iyo. Kalau awak samo awak, kalau kami di kampuang, malang kaki, malang kaki bagandang. Urang gandang sangenek, iyo. Oh, mangicau, mangacau, iyo. Iyo, kaki. Tangan dah biaso lo, dah piak malek gulai banyak ko. Pokok sasan urang lo, pokok. Tantu tu awak malek awak mah. Kutih je lah. Nah, lamak, mano lamak awak lek wak. Iyo. Nah, sakacik-sakacik Elena ko. Tu mambiak sambuik masuak sawuak, untung ko. Iyo, kalau sigak-sigak tu, nah, iyo. Mambiak duo, duo tenong lek, duo, duo kan. Ah, ni satu lek malek kan. Iyo, kalau jangko-jangko lado tu misalnyo, pokok, sakilo saparampek lado. Iyo, kalau di kampuang, dietong je, iyo. Kalau no, kami kalau 10 kilo, 10 kilo, kilo dagiang. Iyo. Baru duduak sinan tu. Nah. Madok kamari kan, dia nampak suara. Ni nak suara ni. Ndak, ndak jadi suara ni. Tapi kami duo, iyo, ndak, ni nak suara. Iyo, betul. Ado lo grup e ko. Ni anak, ni cucu ni tu, ya. Itulah yang kaki tu. Ini mah kakinya lah lamo. Kan lah lamo dipakai, mah. Iyo, lah lamo kan. Ndak yang katiak. Iyo, iyo, tangannyo salah. Tangannyo salah, kan. Salah tangannyo. Agak rindu lah jalan sini, nak dagok gitu. Nak nol gitu. Lah uzu, eh. Itulah karajo itu, mau nyunting-nyunting urang. Iyo, mau masuakan ka, kano, ka TV mau tu. Nah, dulu lah. Ya. Ni urang di kampuang datang. Apo tu, Dek? Nah, apo tu? Ah, ndeh. Nah. Ah, lah bara hari tu bawa di Malaysia kan, eh? Masih 10 hari. 10 hari nak? Sorang jawab lo. 10 hari nak, kaduo nak? Iyo, 10 hari. 10 hari, eh? Iyo. Acara alek, acara alek, acara alek keluarga, namo, eh? Iyo. Sia namo alek ko? Samser, Samser Bismi. Iyo. Oh, Samser Bismi. Iyo, Samser Alam, namo itu. Samser Alam. Kalau namo Pak Ancin, eh? Pak Ancin, iyo. Itu kan kalah. Iyo, iyo. Oh. Bu, partamo kali nak, eh, kami nak? Partamo kali kan? Iyo. Iyo lah, dulu kan alun ado lai kan? Alun ado lai doh. Iyo. Kami mulai. Iyo. Sudah ko lai panjangnyo. Sudah ko lai panjangnyo, muai. Iyo. Sudah ko cocok kami. Iyo, kalau si Mim nak tu lo doh, lo nak. Anak tigo tingga itu, ah. Iyo, kalau panjangnyo, muai kalian. Nah, namo, namo, ah. Iyo, lu nanyo kami siko. Iyo. Kok paspor kan lah, ambo mau paspor ambo samo muai, ambo nak tahu nambah deh. Itu banyak nyambung deh ini. Iyo. Nyambung lagi. Lah, pai ka umrah ado datang? Dah. Dah. Iyo, dah. Alhamdulillah. Nah. Jadi itulah, naik pesawat, naik pesawat, bara urang naik pesawat, bara urang rombongan? Di Singaraja. Iyo, di Singaraja. Iyo. Dari di kampuang balimo, dari di Parawang duo. Oh, Parawang. Iyo. Nah, Parawang tu lah baliak kini, lah pulang? Lah pulang. Di sini kami baliak. Iyo. Sini kami dia. Datuak lah pulang? Iyo. Oh, iyo, iyo. Indak, kami barampek tingga, eh, balimo aja. Iyo, barampek. Barampek, yo, samo si Am. Oh, Pak Am. Si Am, si Amak sini. Oh, iyo, iyo, iyo. Barampek tingga, yo. Iyo. Jadi, rencana babaliak? Babaliak hari Sinayan. Sinayan? Sinayan, iyo. Iyo, Sinayan tu. Bisuak Sinayan. Tanggal 7. Bisuak Sinayan, bisuak Sinayan tu. 7 hari lamo lai. Iyo, tanggal 7. Iyo, saminggu, pas saminggu lai, iyo, pas saminggu. Itu yang naik pesawat lah, baliak lah, nak? Iyo. Iyo, tu banyak pulang baliak mah. Iyo, pulang baliak, kan? Kalau nak, apo, kalau cukuik sabulan sajo, ni buliah sabulan sajonyo. Iyo, dalam apo lai, tapi dalam anu kan baru tak, ambo mangko lambek mah pulang pesan, anu, ambo ka ketik tu lah lamang, itu barumah. Lamang, oh, iyolah, tu iyo, lamang, iyo. Anu, wak, kok 3 hari tingga, kok 4 hari tingga, gai. Tantu dicari lo lek mah, wak, kalau di kampuang, wak, pakai buduah, pakai anu, iyolah. Kalau anu, wak. Iyo, iyo. Iyo. Iyo, kalau anu, sijak, eh, nah. Iyo, tanggal 8 cek urang tu, sok. Dalam bulan, iyo, bulan 2, yo. Bulan 2 ko tanggal 8. Iyo. Itu lah sasak tu, Tangku, urang Siak tu mah. Nah, iyo, kan, iyo lah. Iyo, kalau kampuang, iyo, urang satangah, adonyo macoleh nan panjang, ado satangah juo hekah, ado satangah, anu, macam-macam kalau kampuang. Iyo. Awak kito sakadar gati. Iyo, tu karandak awak itu, iyo, kalau gati awak tuo-tuo, yang sakadar awak. Iyo, iyo. Jadi, duo jadi duo, kan, ndak anu. Nah, iyo, nah, ndak bisa minta encik kan siak dah ko. Ayo. Ari deh, ayo. Ari. Malah. Ari deh, temu iyo, ari deh kini ko. Ado tu bulan puasonyo ka tanang leh. Iyo, bulan puaso ko tu. Ah, bulan puaso tu pitah deh tu, anu tu. Iyo, pitah leh. Iyo. Gayo lah, apo we, tak timbun leh. Iyo lah, tu urang mambawa tu, buat singgah tu, tu. Iyo, iyo, iyo. Nah, itulah gah tu anu urang siak bak ari. Jadi, andeh kan, ambo nak batanyo kan. Lah, sajak dulu ambo batanyo, ndak ado tampek batanyo, di ma awak ka batanyo. Ambo dakek Pak Samsir ambo bapak. Iyo. Dakek Pak Kasem ambo bapak lah. Nyo kanakan dek, iyo. Ah, bah. Iyo, nyo kanakan namo iyo. Kanakan saya bungku nah. Bungku nah. Itulah lah tapek tu. Iyo. Iyo, sabuah ke anu, mak, bungku. Bapaknyo kan iyo, Pak. Hah? Iyo, bapak kan sanak dek kak, iyo, iyo. Iyo, nyo kamanakan dek saya kan saya, nyo kan sunset. Iyo, tu deh. Bungku ke nyo. Tapi ke Sedi mau Sedi, ado mau bapak lah. Iyo, samo gadang, Pak. Samo gadang. Iyo, samo gadang. Sedi kan ado banyak kakak, nah. Si Jun, iyo, si Jun. Sedi tu tahu, si Jun namo bawa, si Jun aja. Iyo. Suruah mamak ambo, mangalo mamak ambo, ceh. Wah, mamak ambo, ceh. Iyo. Kalau mamak ambo tu buku yo, Pak, ambo. Iyo. Iyo, mamak. Iyo. Iyo, mamak. Kami hanyo. Ah, itulah sejarah kan. Iyo. Ah, baitu juo sampai ka Lapau Macang, sampai ka Belapo. Iyo. Kalau Lapau Macang, jo itam berang kan, ambo. Ambo bajo kayaknyo. Iyo. Ah, si anu, si Malanca berang lah. Bapak angke ambo je, ceh. Iyo. Iyo. Mamo ambo bapak ke. Ambo digatak di urang itu ngecoknyo ka pilihnyo. Nyo lah kan. Iyo. Iyo, nyo tu lah kan. Iyo. Ndak maksudnyo, ambo bapaknyo, tapi jan digatak ambo di tu duri. Tiok lalu ado tak ado. Iyo, nak tahu sejarah tu kan, nak tahu tu, iyo. Ah, lah kadang sudah bapak tu namuah baru. Namuah baru, yo. Lampiasan anu nyo, yo. Kadang cigalak, eh. Cigalak, lancar. Acik le jo itam tu. Ah, bapak kan, salah mah tu. Baa ko salah, mano ado pun salah. Nyo kalau apak ko, duduak di lapau, di balian awak anu tu, jaga guriang, eh. Iyo. Ndak pernah, eh, Ron. Ado, eh. Waden lo sabuik atau waden lo balanjo, ado, ado, ceh. Cigalak. Cigalak, yo. Iyo, pernah ko tu, yo. Iyo. Indak, nyo tangan, eh, kawan, malah ulam dia tu. Iyo. Kalau jadi, sejarah deh. Kalau di laman tanah, di Pamacang tu, Bulapo, iyo, banyak apak dak jo mandeh dah, ambo. Ndak ado nan nak mandeh, ndak ado doh. Ndak, iyo, ndak ado doh, iyo. Nak mandeh, ndak ado. Jarang ni nak mandeh. Nak di Mina nyo. Iyo. Urang nanyo tu kan? Nak Mina, iyo, baduo nyo tu nak Mina. Iyo. Nak si ko, si Len. Iyo. Ndak bara doh. Nan mandeh, nan nak mandeh wak ndak bara. Mandeh wak nyo anak Desida. Desida tu ambo mandeh lo ke? Iyo. Kena suah lo mandeh, mandeh ang dan ceh. Mandeh sadang. Di ma kanai tu deh? Di ma kanai tu? Kita nak tahu lo yang itu. Urang apo lo? Sejarah, iyo. Nak tahu lo sejarah anu tu lo. Urang tu lah urang capek ni. Iyo. Nak do tantu, nak batanyo. Ketimbang nan tuo-tuo dulu nan salah. Ah, iyo tu lah, ndak sejarahnyo dulu, karena induak tu bajo. Abak ko kan kutangginyo bajo. Kamaknyo buni. Iyo. Iyo, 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 bajo, eh. Mungkin ka mamak wak bajo. Iyo. Ka anu, buni, iyo. Ka kuncak lai mamak kan? Lai, kuncak bangku. Bangku nak. Bangku tu. Kuncak, iyo. Iyo. Oke. Bangku. Kuncak tu dia agak samo kutanggi lah. Ndak, ndak, agak induak, eh, agak induak, eh, tu. Oh, induak, eh, agak. Oh, berarti kuncak. Induak nan enam. Iyo. Kan dia, anu, ka mamak di Yanduang, Yanduang. Oh, iyo, iyo, iyo. Jadi sinan tu kelirunyo mungkin, ndak? Iyo. Jan nan dulu. Kan kadang awaknyo buni ka awak, tu lah tabaso. Kadang nyo bakal ubat tu, baso bajonyo tuo pado awak, nyo ndeh nak dak? Bagi alaman ko tu. Anco anu gai. Anak si dedek kakak jo awak tu, tapakai. Iyo. Hanyo bakau ka awak anu. Tu awak bajonyo lah tuo tu. Tabaso bajo ni, andak, iyo, andak lo. Kalau ukuran, eh? Bawa asa buek namo, eh, nye. Buek namo, eh, nye. Iyo, pe awak tu lah tu lah bakau, nye, tendeh, nye. Oh. Tu lah patuik, yo, anu, nye. Mandeh. Ayo. Tu ndak ado turun di samo Ndeh Mariati ko, ciek. Ha. Oh, bandeh kayak tu. Iyo. Asa nana ndak bandeh ang kayak tu, ciek. Andeh ang Ndeh Manah tu, ciek. Ado kan nyabuik model tu. Itu bingung ambo kan. Nye, kan pe awak memang bandeh, ambo. Iyo. Ha. Sabab kok dek umua ko baa, sababnyo iyo bajo lo ka baa mah kan? Iyo. Ha. Tapi, ne pe awak samo Mariati kan dek agak sanak ibu tu kan? Iyo, ha, sanak ibu kanduang. Ah, dulu kan jumpa nak ndeh ang tu lah, ceh. Mak ndeh ang, ceh. Ha, mano mak tu, neh? Wak lah ndeh, yo. Iyo. Ini mandeh, cak lah mandeh, oh, tialah mandeh. Iyo, iyolah, Pak Ali. Iyo. Aduh, bahaya lah disasak kudian tu, ndak malu, iyo, ndak suah doh. Ndak tagigik lidah itu. Iyo. Ambo iyo kato ko, dalam mamak, mamak Japar, ambo nan mamak, nan namonyo mamak. Salia babanua, nyo tibo ka pusi mantuo. Iyo. Lah iyo, Mak Kentong. Iyo. Mak Karepok. Mantuo pusi, dulu kami wak anu iyo tu. Ka bisi lai mintuo. Ah, kini ko dinyo lah jadi amak. Kalau urang macam Kentong nyo lah urang tuo, urang tuo. Lah sangkan wak lah tantu sajuak, amak bawaan, baa gitu, ceh. Iyolah. Alah, amak, kan dia urang tuo juo. Nyo memang tinggi juo, kan? Iyo, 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 tinggi juo, iyo. Iyo. Alhamdulillah, tingga yo tu ko mintuo lo, nek takana basapiak, takana batang, nek, ya, basapiak. Lah kana urang tu. Bia si Kentong, bia si telepon, si anu, mintuo banyak, si Kuman. Mak, Ande Pejan tu sia namo tu? Pejan. Ndak, mak, eh? Iyo, oh, mak bana. Iyo. Jinan. Ndak Jinan. Ayo. Ya, Jinan. Alamiah tu mah. Iyo. Alamiah. Kalau ya Jinan samo mak deh? Dia kat Sananduang. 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 Oh, Sananduang. Kalau anu, kalau amak anduang ambo tu, nan iyak tu lumpuah lamo, lamo lumpuah lamo. Sia namo? Oh, Seji. Seji. Hah? Seji. Seji namo. Seji, Seji. Iyo. Nyo kan Siriah. Iyo. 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 Anu itu dakek. Oh, itu. So nak mangecek, kecek manca tadi, iyo tu? Manca tu, nano tu, iyo. Iyo tu? Iyo. Ah, tapi lah kudian siapo nan manca, ambo ndak amuah doh, ndak tarimo ambo doh. Ayo, ka. Kalau tinggi, nengko ni Ramah. Oh, iyo, iyo. Iyo, iyo. Ah, pendek, pendek, yo. Nan Joni tu mah. Nan Joni tu. Amak lah pendek. Oh. Ah, nyo itu. Kalau ka Sungai Tinggi tu, nah, daerah Ramah tu lah duo kali sampuik ambo tu. Abak ambo, amak ambo jo nyo, jo laki, eh. Iyo. Apak, eh, tu. Apak, eh, iyo, iyo. Apak amak ambo. Laki, kan? Iyo. Bungku ambo ke. Nah, itu man, nyo mandeh awak lah. Iyo. Nah, duo kali sampuik awak kan. Jadi nan anu, nan urang Tinggi tu namonyo nan gaek datuak tu, nan anu tu, alah ciek lo anu tu. Ciek lo tu. Anduang, yo. Oh. Datuak Sone. Datuak Sone. Ciek anduang tu. Ciek lo anduang tu. Ciek lo takate anu si Tuyun tu anu eh. Oh. Anu ko Tuyun. Iyo, iyo, iyo. Tu anu tu. Oh, biak tu. Iyo. Anu Sunan tu kan, itu anu tu. Datuak Sone jo Datuak Reza, apo kanduang itu? Itu mah bapak Sunan. Lain anduang, yo. Lain anduang, yo, yo, lain anduang tu lah, baa tu, urang anduang ni tigo, ampek. Yo, anduang kami tigo, nan tingga, nan ciek tingga di siko, nan ciek tingga di Koto Tinggi, malah Koto Tangah berarti. Iyo. Tigo anduang lah namonyo, wak basegak. Yo, awak mangantau dulu. Do parak tingga tu, payo mungkin kan, yang buat anduang awak kan itu. Iyo. Tingga tu dulu. Ayo. Iyo. Macam kami ado lo Lubuak Luang tu, Jambak Lubuak Luang. Ado lo datuak sinan kan. Iyo. Ah, masih ado jo datuak sinan. Oh, awak pindah lo ka Baringin, di Bungo Tanjuang, di Nempayuang kami ado lo. Iyo. Ah, walau weh tu kan. Jajahan awak kan. Itu juo kan Piliang Bulapo, Sungai Lawenda, Mantanah. Iyo. Koto Tinggi. Ado lo di abak ko di agak di Pulau Padang ado lo, ceh. Ado, iyo, iyo, Pulau Padang. Ceh, Ceh, iyo. Apo tu namonyo tu, ah? Iyo. Anu deh tu. Iyo. Oh, kan rumah bakti, iyo. Ah, rumah bini bakti. Iyo. Iyo. Iyo, Pulau Padang. Iyo, di Pulau Padang tu. Namonyo. Kan ado Tok Cai, Tok Cai tu pulang dari, anu, bini ko mah. Oh. Itu dari. Nah, Tok Cai tu kan, anu, anak yang kena tadi. Iyo, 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 Piliang, iyo, Piliang. Piliang, iyo. Kan itu, anu, awak kan itu. Nak cucu deh tu, mah. Nyo nak Piliang kan ungku nyo, kuniang. Iyo. Kuniang. Iyo, kuniang laki Heli kan. Nak kuniang lah namo anak, eh, anu, siko laki ni Nuli, siko ni ini, kuniang tu. Kuniang asam. Nah. Urang lah abak, eh, turun ka mungkin lah. Iyo, tu, iyo, iyo, mungkin laki ni Peli, kuniang. Iyo. Kuniang asam namo laki ni Nuli. Laki ni Nuli anak ni kana. Oh, ini. Jadi, anduang ambo samo Norona, badiak kakak tu? Badiak kakak samo ibu kanduang. Samo ibu kanduang tu? Iyo. Iyo. Oh, induak samo induak badiak kakak. Induak samo induak badiak kakak. Ha, tigo anu tu nyo badiak kakak lo ni, Rona. Iyo, ande Saji ko, ande Sayam tu badiak kakak. Ande Sayam namo tu induak ni Rona ko. Ande Saji induak ni namo. Iyo. Kakak tu. Kalau ka Bulapo, urang Bulapo, jo Sarel ko kama apo itu? Ka Sarel tu kama inyo. Tibo ka anu tu mah, dek, ka di Pirak ko katonyo, Tok Cai ko katonyo. Nah. Mungkin yo. Nyo Tok Jimau? Yo, Tok Jimau tu anu awak je mah. Iyo. Yo, Tok Jimau kan Tok Jimau. Iyo, Tok Jimau, eh. Tali-tali jo kato ko awak nan tuo-tuo. Nan tuo-tuo punyo suara aneh. Ko awak lah kato ko nan Kami tu sapangandan kecil urang. Oh, kecil urang dulu, kecil sapangandan. Wak kalau tibo urang Petalang ko, ko mati, wak namo di Sungai Lawai. Anu tibo, tukang manyanda, aluk babantian, kecil urang. Oh, iyo. Petalang. Kini ko ndak lah. Lah, anu, lalu nyo lah, yo. Iyo, lah, anu, surang awaknyo. Iyo. Iyo lah, lewat. Kadang awak lah banyak marantau. Iyo. Dah tu nan mudo-mudo ndak tahu. Ndak tahu. Nan kecek urang lah jauah je nyo. Kalau no lah urang lah jauah nyo. Tu ndak tahu nyo sawarih jo awak urang. Iyo, iyo. Tapi nan paliang ko tiok kampuang tu. Ado. Kama-kama. Iyo, di tinggi ado. Solok ado paliang. Bagian bawah. Ado yo namonyo dituka dek urang ko, tapi pisang aja deh. Ado pisang aja nak. Tanjuang nyo bilang Tanjuang Pisang. Tanjuang Pisang. Ado nan Tanjuang Pisang, Tanjuang Pantai, Tanjuang Pantai. Banyak Tanjuang ko mah. Iyo. Oh, apo itu istilah-istilah. Namo paliang kan ado lah. Cek tu aja paliang aja satu aja. Oh, iyo. Ndak sah nikah manikah, ndak bisa. Tuo bana lah itu, ndak? Mano ko? Ndak kan? Iyo. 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 Ni dakek ngan Nago. Ngan Nago. Iyo. Ah, kalau jo Oh, Nago tu ini sih. Uwaik mo ka sia tu? Kalau Sungai Tinggi bagian sia tu? Uwaik. Mak Teh yo. Oh, Sior. Iyo. Iyo. Ah, iyo teh, apo tu ni, Mariaton, Mariaton, oh, Mak Seneh, Mak Seneh, Mak Panai. Iyo. Iyo. Pandai celok, bah. Ini paliang yo. Itu mangkonyo, caro ambo maimbau, kek mandeh, kek apak, nak tibo di tampek kadang kan. Iyo. Nah. Iyo, lah kini ko lubah ndak? Ndak bisa lah lubah. Lubah, iyo. Ambo sejarah dulu lah. Ambo sasaan dapek awak tu, andeh. Andeh, bandeh, basuo bandeh, basuo bandeh. Iyo. Awak lah bandeh lo. Tapi awak nampak dek lo. Gabun, urang Paliang ko gabun je kan? Iyo. Nampak awak dek lo. Nampak dek lo, iyo. Oh, je mau pupek je urang je. Nak ado yo. Iyo. Nan kek tu nak ado leh, mano ado leh, lapeh tu lah. Iyo. Awak tagiah anu, iyo, iyo, mau jande. Nah, duo ni, surang nan sio lo, si Del tu yang kaja kata. Nah, ado surang lah, lo, nampak awak dek lo. Tu, mau jo kan. Iyo. Wah, mantap nak pulang doh, cek. Nah, ado cek, cek. Iyo. Cek, kalau babini ang sinan teh, mano urang teh, cek. Jo galak, eh. Iyolah. Iyo, itulah. Iyo. Awak dek jam pulang enek tamat SD mantau. Iyo, katuinyo bana kan. Iyo. Iyo, urang kalau kenek-kenek ko, wak ti sudah ti, kadang jo nyo nelpon dek awak, wak nak tantu, wak nak sia ko, sia wak, ama ko, tu wak tantu. Nyo enek-enek kan tau. Kadang di rantau, lah kawin di rantau, lah bananak di rantau. Iyo. Iyo. Ah, pulang, sia tu, takana murah tu, ah. Saya siniak nye, suruah mancing niak. Iyo. Macam ambo, macam ambo, bibia ambo lai bantuak kanai padang. Lagi? Kau sarain ko? Ini dah gila kan? Iyo. Kami dah ka tataba dari bibianyo. Iyo, tabandeh, buang, iyo, buang. Gila, gila lah. Iyo. Iyo. Gila lah, kan? Isi, isi, no, daun do. Iyo. Apo? Tu nde sabuik, nado nan nak tu, nado nde suku surang lah, gitu. Iyo. Oh, mo yang lama suo, suo ambo, ah. Iyo, si Ujang pun suko. Ih, alhamdulillah. Terus si no, si Yes lanceng ni, kan dia main. Nah, lah, iyo lah, ndak lupo nak. Iyo, wak tatai di nenek, wak pacang nenek, iyo. Iyo. Nenek tu untuk jawi lah, apo lah. Tibo di pamatahan, wak lah diliek nyo. Iyo. Nah, wak lah nyo tibo diliek. Iyo, ai sini nyo tibo diliek. Iyo. Itulah sejarah awak kan, yo. Nduang lalu sinsu ini. Iyo. Lah, 3 tahun si Marmah, Kak? Labiah 3 tahun mah. Ambo sangke, anu, sangke alek siriki lai pulang. Lai sabuik anduang tu, yo, anduang. Mungkin maso-maso Zeral. Iyo. Pas Amak Jinggo ningga? Iyo, sagitu yo, iyo, sagitu. Inyo, apo, mayatnyo di Padang sinan. Oh, di Pareman. Di Pareman, ikut ka mudiak. Ambo sinan di, anu, Kota Padang tu, Bang. Talah awak lalu ka ateh tu nyo deh, ka Sungai Tinggi tu. Sungai Tinggi. Ah, takuik awak ka bagolong ko. Ah, ado gadang tu, ado. Masalah. Ado tu, Bang. Masalah, tunggang, eh. Yo, bisa, urang caliak ni rumah awak tu. Yo. Dulu kalau lagi awak. Kini ko malah buek kan jalan bagus Mak Semar, mati yo, Kota Kulo rancak leh. Kecil bang, dia kata elok anu, apo. Yo, mudah-mudahan, anu awak doh mah, anggota dewan awak. Ayo, dewan lah, kecil, eh. Sultan, Sultan Wahab. Sultan Wahab, yo. Mudah-mudahan iyo lah, kan. Alhamdulillah. Kalau di, anu, di Simpang Kue tu kan, anu, ka Laban tu lah, rancak tu, ndak? Iyo, di Simpang Kue dia labuah kan kini. Itu nan putuih yo, itu nan anu yo, kini ko. Nan putuih ni dulu kayak main, eh, lalu, yo, putuih nan ciek tu, tibo ko naki rumah anu, rumah tangah lian anu tu di sini tu, ah. Yo. Ah, runtuah-runtuah tabiang tu, ndak bisa Honda kini lalu doh, dulu lah bisa Honda lalu. Iyo, iyo. Lah ado urang lalu sikian. Iyo, cacak hujan. Ayo, kini ko bajalan, nyo bajalan kaki, nyo kini ko. Iyo, iyo. Latihan tu SMA 12. Di sini J 40 tu nyo jalan kateh. Oh. Iyo, iyo. Ka pulang ko soraknyo nak nyo kulik baban. Iyo payah, iyo rumah, iyo payah. Tibo kali. Dengan anu induak tu lah. Alah, kalau ndak dilalu, sia kan lalu, cek sia kan anak, cek sia, cek. Iyo. Anak gadih mah duo. Tapi tingga surang lai. Anak di rumah sakik lo. Iyo, si Indra. Ah, si Indra, ado mah bini, bini ko di nagih nak bisa ambo di rumah. Nagih ini. Ayo, nagih lah pindah pulang, cek, itu mah, cek. Urang lo nak si Indra. Tengok kamera ni. Baduo, ah. Tengok kamera tu. Kamera tengok. Ah, nampak muko ni. Iyo. Oh, muko barasiah, ah. Iyo. Tarang dek inyo. Iyo. Iyo, tu, anu, cek nyo pindah pulang ka cek e. Pindah pulang nak sakolah rumah, cek. Mungkin baliak-baliak ro, cek. Iyolah, kadang awak di rantau ko talampau banyak pikia nah, bisa jo sakik. Iyolah. Banyak nambah pikiran. Iyo. Banyak pikiran, tambah katiang dado. Iyo. Iyo. Awak sakik. Kalau di kampuang awak kan makan ajo pikiranyo, iyo. Rumah tu ado ajo kan. Rumah tu kadang rumah kan tingga banyak, rumah mak mah tingga nyo. Iyo, nah tu, iyo. Nanti labiah sapiak ko pucuak mah, nah, talabiah ni, ceh. Iyo. Ado nan bunyi doh sapiak sidang di dia. Masih mati ko yo di lolong nyo, mah di lolong kiri nyo. Iyo. Mah sudah pindah kalua, nah, mah doh, ceh. Ambiak bi gago, ceh. Iyo, ba ayam eh, ba iyo, banyak. Kuciang eh, iyo, banyak lah tu, iyo, banyak, iyo. Nan lah sanang lah sore sinan. Iyo. Iyo, kena kalua, ceh. Apak tu rantau lah, yo, Pak Sidi. Sia? Pak Sidi. Anu, Pak Sidi Ali. Rantau, oh, yo. Lah pulang samo. Nyo, tapi nyo nyampe nak tu. Lah, oh, lah pulang, yo? Nyo nyampe nak, nyampe nak tu. Oh, ka Jakarta. Mungkin, mungkin. Oh, iyo. Antah baliak lo, baliak aja kan. Ambo tahu ambo si Datuak tu, nan ambo tu ndak tahu ambo. Si Datuak tu ndak tahu. Datuak tu lai tatap pulang. Nyaco pulang tu. Nyaco pulang, kalau gayo, yo, pulang, nyo betul. Nyo lai urang awak kan. Iyo. Nyaco pulang. Urang anu, urang Bawan. Yo, urang Bawan ni, yo. Nah, kalau pulang dibawa rau-rau namak tu, nyo tu. Iyo, iyo. Yo tu memang tanah, tak, eh? Aleh, bang, bunga tangah padang. Hari tu mau pulang itu rencana ka Honda, ka Manduang kan. Iyo. Tu tagah nyo dek urang, jalan buak aja, anu, jalan kaki lah, tan mah Honda di anu. Mangkaniak. Iyo. Nung ka mati rampai. Ayo. Iyo, nung ka mati. Nyo wanti bisuak kami nyo undang. Iyo, kan anu. Iyo, apo, Lilih lah ninggal, eh? Iyo, Lilih lah ninggal. Urang nak Lilih? Mana? Sapasang. Sapasang, nak? Iyo, nah, nah, kursi dibawa di tongku tu mah ini. Oh, iyo, nah, nah, iyo. Oh, udah datang yang kursi tu? Lah, adi, udah lah, oh, iyo. Lah tamat SMP. SMA. Iyo. Laki-laki mantau lo, entah kat mana. Dari mana mantau aja? Di anu, Batu Jakarta, Batubara. Batubara. Oke, siapa ndak? Oke, kaki kan, oke, rumah. Simi. Simi, Simi, anak si itu lah Baili. Iyo. Iyo. Lai ambo telepon ka Simi tadi tu. Nak sia Yuang? Ba, ka anak Leli ka, yo? Iyo. Nah, duo awak tu je kan? Oh iyo, gadang lo, yo. Gadang lah bujang. Iyo. Anu, rumah tu, sia rumah tu? Sia rumah? Inyek. Inyek tu. Inyek? Oh, dah, nah. Nan di surang lai tu? Nan di Nagih. Nagih. Iyo, nan sako tu kan? Iyo. Iyo, nyo punyo rumah kan? Oh, dia anak tu? Lai. Iyo, lai, anak. Iyo, duo nak. Tigo samo duo tu deh. Nah. Boleh, nak. Tigo, boleh, tigo, boleh ke tigo singgah, nak sih. Singgah ka Kareh Sate tu. Nyo ndenyek nan tuo dek awaknyo, nan dek nan nenek tu nan tuo. Nan tahu je, Siet, Siet, Siet tahu. Siet namonyo? Iyo, Siet namonyo, namonyo. Ndenyek tu, Siet. Indo Musindian tu, ambo pai mungkin, lapueh ambo di dian makan dian, lapueh ambo dian, dian. Makan-makan tu, eh. Makan tu, yo. Tak buliah urang lain munyian tu. Iyo. Anak sinan tu. Iyo. Iyo. Tak buliah urang anak. Iyo. Anak dari rumah dagang kini ko, itu salah anak. Mak itu. Kalau awak bangkin tu ndak bisa urang lain. Ah, ndak ado di duluan. Iyo. Baru pisang, yo. Iyo, pisang ko. Iyo. Makanlah, ko. Manggih ko. Kono ndak, bawo, bawo lah, bawo lah. Iyo. Pak Taramun, itu leh? Lai, si anu ini ko, Pak, tu lah udai aku nak. Udai. 60 lah, main dah, nak? Ah, lah, lah, kan? Iyo. Lebih, kan? Iyo, lebih lah, tuo kan dia, tak kodon dia, no. Tuo kan dia, tu? Oh, iyo. Ini lah bujang-bujang, anu. Ini namo sia tu, Mas? Ini Taramun aja. Ini Taramun. Taramun lah, eh? Ah, Stalah. Hah, Talah? Talah namo iyo. Talah? Iyo. Talah? Talah namo iyo. Dek karano apo lah, malah Talah tu? Iyo. Suka namo Taramun. Malah buat Taramun nengko mah. Iyo. Ha, tu lah. Tu, tu. Ah, tidur dia, ado yang jalan ko nak ado. Dah, ni lekuak dia ni. Indak, ni rumah. Leteh. Iyo, kini kan ado yang dulu tu, iyo, iyo, kalau pagi nyo lalu manguduik, iyo, kalapok tu. Oh, iyo, iyo. Ko mangambah, ko manga, kalapok tu. Ko batu lah dalam kini ko talok lah. Kini ko lah talok rumah ni. Iyo. 60 labiah. Ambo niniak nyo lah tuo yo. Iyo. Bujang gadang. Jadi mah Pak Mun ado angkek tu? Ado. Ah, Pak Mun lah. Iyo, tah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, tuo pado Pak Mun. Tuo pado Pak Mun. Pado Pak Lizar itu tuo tu. Iyo. Ha. Pak Lizar lah, iyo tu Nanggang lah, kan? Lai. Pak Lizar, Nanggang. Eten, si Abuih. Si Abuih di no. Pak Abuih di Sebagu. Iyo. Patang ko ningga nak, nak? Iyo, nak bujang iyo. Iyo. Lah rumah. Buah dikit ya? Paneh, damam. Ndak, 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 ndak. Sakik takaji lah. Siang itu banyak ini penyakik. Iyo. Siang iyo. Kan, kan mati. Iyo, siang iyo. Peraturan kan. Budak renon tu, bawa renon minta agak tuan. Iyo, banyak urang, urang dah balas ini, dah. Dah, iyo lah. Nyo basi ni suntiak ni kayo dalam kalam, kalam, kayo jangek lah. Zat basi lah. Kareh dek. Kareh juo kan, kareh juo di masjid kan. Ndak penicillin, ndak penicillin, iyo lah. Ah, iyo, penicillin tu lebih kan. Tapi mamancuan anu wak lah tu, mamancuan.